I am in a taxi. Dwi mewn tacsi. Dwi mewn tacsi. Dwi mewn tacsi. Dwi mewn tacsi. I don't want to make coffee. Dwi ddim isio neud coffi. Dwi ddim isio neud coffi. Dwi ddim isio neud coffi. Here you are. Thanks. Dyma chi. Diolch. Dyma chi. Diolch. Dyma chi. Diolch. Dyma chi. Diolch. I don't like giraffes. Dwi ddim yn licio jiraffod. Dwi ddim yn licio jiraffod. Dwi ddim yn licio jiraffod. We are not at home. Da ni ddim adre. Da ni ddim adre. Da ni ddim adre. Happy New Year. Blwyddyn Newydd Dda. Blwyddyn Newydd Dda. Blwyddyn Newydd Dda. Blwyddyn Newydd Dda. I didn't buy a sofa. Nes i ddim prynu soffa. Nes i ddim prynu soffa. Nes i ddim prynu soffa. I am not a penguin. Dim pengwin dwi. Dim pengwin dwi. Dim pengwin dwi. Are you going to Scarborough Fair? No. Da chi'n mynd i Ffair Scarborough? Nac 'dan. Da chi'n mynd i Ffair Scarborough? Nac 'dan. Da chi'n mynd i Ffair Scarborough? Nac 'dan. I am sorry. Mae'n ddrwg gen i. Mae'n ddrwg gen i. Mae'n ddrwg gen i. Mae'n ddrwg gen i. Me. You. Him. Her. Us. You guys. Them. Fi, ti, fo, hi, ni, chi, nhw. Fi. Ti. Fo. Hi. Ni. Chi. Nhw. Can you pay? Dych chi'n gallu talu? Dych chi'n gallu talu? Dych chi'n gallu talu? I'll be very busy tomorrow. Fyddai'n brysur iawn fory. Fyddai'n brysur iawn fory. Fyddai'n brysur iawn fory. Was the car ready? Yes. Oedd y car yn barod? Oedd. Oedd y car yn barod? Oedd. Oedd y car yn barod? Oedd. Learning a language is difficult. Mae dysgu iaith yn anodd. Mae dysgu iaith yn anodd. Mae dysgu iaith yn anodd. How much milk is left in the bottle? Faint o laeth sy ar ôl yn y botel? Faint o laeth sy ar ôl yn y botel? Faint o laeth sy ar ôl yn y botel? Come here at once. Tyd yma ar unwaith. Tyd yma ar unwaith. Tyd yma ar unwaith. Where did we stay again? Lle wnaethon ni aros eto? Lle wnaethon ni aros eto? Lle wnaethon ni aros eto? There is nobody in my bed. Does 'na neb yn fy ngwely i. Does 'na neb yn fy ngwely i. Does 'na neb yn fy ngwely i. How many dogs do they have? 10. Faint o gŵn sy gennyn nhw? 10. Faint o gŵn sy gennyn nhw? 10. Faint o gŵn sy gennyn nhw? 10. Have you looked at the car? Wyt ti wedi edrych ar y car? Wyt ti wedi edrych ar y car? Wyt ti wedi edrych ar y car? Will you stop? Nei di stopio? Nei di stopio? Nei di stopio? I can't remember where I was. Dwi'n methu cofio lle oeddwn i. Dwi'n methu cofio lle oeddwn i. Dwi'n methu cofio lle oeddwn i. John was bullied in school. Roedd John yn cael ei fwlio yn yr ysgol. Roedd John yn cael ei fwlio yn yr ysgol. Roedd John yn cael ei fwlio yn yr ysgol. I am sure that it was gold. Dwi siŵr mai aur oedd o. Dwi siŵr mai aur oedd o. Dwi siŵr mai aur oedd o. These are cheaper than those. Mae hein yn rhatach na heina. Mae hein yn rhatach na heina. Mae hein yn rhatach na heina. The oysters have escaped, but the jellyfish is still here. Mae'r wystrys wedi dianc ond mae'r slefren fôr dal yma. Mae'r wystrys wedi dianc ond mae'r slefren fôr dal yma. Mae'r wystrys wedi dianc ond mae'r slefren fôr dal yma. Should we use Gibson's honey? Yes. Ddylen ni ddefnyddio Mel Gibson? Dylech. Ddylen ni ddefnyddio Mel Gibson? Dylech. Ddylen ni ddefnyddio Mel Gibson? Dylech. I know a cucumber that is afraid of cats. Dwi'n nabod ciwcymbyr sy'n ofni cathod. Dwi'n nabod ciwcymbyr sy'n ofni cathod. Dwi'n nabod ciwcymbyr sy'n ofni cathod. I know that you know. Dwi'n gwybod bod ti'n gwybod. Dwi'n gwybod bod ti'n gwybod. Dwi'n gwybod bod ti'n gwybod. And how about the other boxes? Is there something dangerous in 'em as well? No. A be am y bocsys eraill? Oes yna rhywbeth peryglus ynddyn nhw hefyd? Nag oes. A be am y bocsys eraill? Oes yna rhywbeth peryglus ynddyn nhw hefyd? Nag oes. A be am y bocsys eraill? Oes yna rhywbeth peryglus ynddyn nhw hefyd? Nag oes. Where would you like to live if you didn't live where you live now? Lle fysa ti'n licio byw tasa ti ddim yn byw yn lle wyt ti'n byw rŵan? Lle fysa ti'n licio byw tasa ti ddim yn byw yn lle wyt ti'n byw rŵan? Lle fysa ti'n licio byw tasa ti ddim yn byw yn lle wyt ti'n byw rŵan? I phoned myself yesterday but there was no one there. Nes i ffonio'n hun ddoe, ond doedd 'na neb yna. Nes i ffonio'n hun ddoe, ond doedd 'na neb yna. Nes i ffonio'n hun ddoe, ond doedd 'na neb yna. Where will the film be filmed? Lle fydd y ffilm yn cael ei ffilmio? Lle fydd y ffilm yn cael ei ffilmio? Lle fydd y ffilm yn cael ei ffilmio? Is there someone in the audience that doesn't speak Welsh? Oes 'na rywun yn y gynulleidfa sydd ddim yn siarad Cymraeg? Oes 'na rywun yn y gynulleidfa sydd ddim yn siarad Cymraeg? Oes 'na rywun yn y gynulleidfa sydd ddim yn siarad Cymraeg? Would the 31st of January be more convenient? Fasai'r 21 o Ionawr yn fwy cyfleus? Fasai'r 21 o Ionawr yn fwy cyfleus? Fasai'r 21 o Ionawr yn fwy cyfleus? I've decided to invite everybody to the wedding, including the cat next door. Dwi 'di penderfynu gwahodd pawb i'r briodas gan gynnwys y gath drws nesa. Dwi 'di penderfynu gwahodd pawb i'r briodas gan gynnwys y gath drws nesa. Dwi 'di penderfynu gwahodd pawb i'r briodas gan gynnwys y gath drws nesa. Don't you dare. Paid ti meiddio. Paid ti meiddio. Paid ti meiddio. She is a genius, but she doesn't know how to boil an egg. Mae hi'n athrylith, ond dydy hi ddim yn gwybod sut mae berwi wy. Mae hi'n athrylith, ond dydy hi ddim yn gwybod sut mae berwi wy. Mae hi'n athrylith, ond dydy hi ddim yn gwybod sut mae berwi wy. I think it would be better not to move the skeleton before the police arrive. Dwi'n meddwl basai'n well peidio symud y sgerbwd cyn i'r heddlu gyrraedd. Dwi'n meddwl basai'n well peidio symud y sgerbwd cyn i'r heddlu gyrraedd. Dwi'n meddwl basai'n well peidio symud y sgerbwd cyn i'r heddlu gyrraedd.